Tubong manok na may pusit. Ayan. Pinagalo-halo ko na, pinag-rumble ko na yan sila dyan. Siyempre, lagyan ko ng hipon. Hipon. Bagong invento. Natin kung masarap na talaga ito. Daming sili yan. Timplado na yan. Manok, pusit, hipon. Tingnan natin kung maging resulta nito. Tingnan ko ano maging resulta. Pasok ako apoy. Diba? Seafoods na may manok. Saan ka pa? Rambul-rambulin ko lang yan. Luto agad yung hipon, oh. Mumula na. Bango, ah. Try nyo din to. Masarap din naman. Siyempre, tikman ko. Sarap, maanghang. Pumagat yung anghang. Ayan na. Konting kulo na lang yan. Pwede na.